Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV, aji laga news roundup enika janai dibo. North East Students Organization pra Citizenship Amendment Act laga khilaf aji North Eastern States khan ke protest thakia de Nagaland de bi Naga Students Federation pra NESO laga banner under de protest organize kurishe NSF office Kohima de. NESO laga charter pra North East region sob te ILP implement kuribole aro AFSPA aro CAA do repeal kuribole karne demand kuri ase koi kena NSF President Kekwanhyun Tep pra protest jama kuri kena thakia manu khan logote koishe. Assam Accord implement kuribole aro interstate boundary aro international border issues juldi solve kuribole dibole karne bi demand kuri ase koi kena janai dishe. Yes, we Nagas are very emotional people. On 4th of December, the army jawans, the military, because of the military imposition, our brothers were slaughtered. But as Nagas, you know, the issue has been done away. As Naga Students Federation, as we, you know, took forward the issue, we are very disheartened and disappointed. Today, not only in the state of Nagaland, but the entire northeastern states, particularly the students community, feels that AFSPA is an evil law. It is a draconian law, and it should be completely removed and repealed, not only in the state of Nagaland, but in the entire northeastern states. Yes, because of the efforts of various civil society organizations, students organizations, students unions, NESO, and other organization in other states, that we have fought to ensure that AFSPA is repealed in northeastern states. COVID-19 pandemic nimite 2 saal gap thakia pichete All Assam Students Union pra aro ekbar street khan hit kurishe. Citizenship Amendment Act laga khilaf protest thaki kena. CAA laga khilaf te Assam State ekla pra protest thakia nai, hoile bi North East Students Organization under te North East region laga jaga sob te thakishe. Report laga hisab te etu laga protest laga aim tu North Eastern states laga region alag alag te ki situation jai ase etu laga opor te attention anibole karne thakishe. Tate illegal immigrants, Assam Accord laga implementation, jihadi issue, repeal AFSPA aro alag alag issue khan ase. In all state capital, the constituent organization of NESO, that is Naga Student Federation, All Manipur Students Union, Khasi Students Union, Garo Students Union, Mizo Zillai Pawl, Tripura Student Federation, and All Arunachal Pradesh Students Union had lodged their protest in their respective state capital. In Guwahati, in Assam, the All Assam Students Union had initiated to lodge this protest as per the call of NESO. With the Assam government, they have resorted repressive measure. They have not allowed this non-violent movement to be concretized in the state capital. So, the All Assam Students Union and NESO, we are condemning the repressive measure on the part of the Assam government, and we like to warn them that they should stop these repressive measures. Despite of their provocation, we are committed to continue our non-violent, peaceful movement till we achieve the goal. And issues are very clear. We want CAA should be repealed. We want the permanent solution of the foreign national problem of the northeastern region. In Assam, Assam Accord should be implemented. The Houthis and the Al Qaedas and the fundamentalist group, they should be evicted from the soil of Assam and Northeast. The AFSPA should be totally withdrawn from the northeastern region. Chakma Hajong issues of Arunachal Pradesh should be solved permanently. The academic issues of the student community of the northeastern region should be solved immediately. And the flood and erosion problem of the state of Assam should be solved as a national problem. Hodai sao students laga enrollment bishi hoi thaki ase school khan te. Etu nishina Government Higher Secondary School Kiphire te bi student khan laga number bishi hoi thaki te diktar face kuri thaki ase. Etu nimite United Sangtam Students Conference pra aji school authority ke bench aro desk laga 20 sets donate kurishe. School principal aro staffs khan laga age te USSC pra enika chutu modot kuria do society ke encourage kuribole karne ase. Students khan pra lagia te olop hoile bi modot dibole parile kun khan nation aro society laga future ase. GHSS Kiphire te hodai sao student laga number uthi thakia nimite school pra juldi aro additional classroom khan lagi ase. USSC pra modot kuria opor te principal Yogendra Pal Singh pra bishi khushi pai kena appreciate kurishe aro school laga behalf pra dhanyabad dishe. Advisor Technical Education and Elections Medo Yhokha pra aji cricket concrete practice pitch Saint Joseph College Jakhama te inaugurate kuri dishe. Etu laga inaugural program te Yhokha pra Nagaland Cricket Association ke congratulate kurishe, society te cricket players khan ke encourage kuribole enika initiative lua nimite. Medo pra student khan ke etu facilities laga advantage loi kena aro resources khan bhal pra cholai jabole karne encourage kurishe. The Nagaland Cricket Association for the human initiative and works that you are doing, not for your own interest, but in having a dream and a vision to give hope and inspirations to our younger generation, for our society. It all depicts and reveals the sincerity and the commitment that you have, that you are not doing there, you are not there just for the sake of being there for a title or for a designation. Yes, many pioneers and former leaders have taken the call earlier also. And in rightly putting in, acknowledging the little contributions of our former leaders, of our senior citizens, I think it serves the right purpose. Saint Joseph College Principal Father George Ketolio Angami pra janai dishe, bahar manu khan karne eku restriction nai aro sob manu pra ahi kena cricket to khilibole paribo. Nagaland Cricket Association Secretary Hionilo Anilo King pra koishe, sports to ekta sector ase, kun pra manu sob ke ekta platform te ekilogote ane. Cricket concrete practice pitch laga installation kuntu aji inaugurate kurishe, etu to Board of Control Cricket India pra fund kuria laga ase koi kena janai dishe. And thanks to the able leadership of our Honorable Chief Minister, the immediate former president of the Nagaland Cricket Association. It was under his guidance and under his leadership that the present cricket facility at Nagaland Cricket Stadium, Sovima, is there. He provided with all the necessities, the foundation that he built, we are on it and we are growing from the foundation that he built it. So, as of now, whatever activities that we undertake, the State Cricket Association undertakes, it's all under the guidance and under the sponsorship of the Board of Control for Cricket in India. Program for the various levels of coaches that the BCCI has. Right now, we have about seven, sorry, eight coaches, certified BCCI coaches. So we're sending all the coaches to different districts, affiliated district associations, for such programs. Really growing fast in this region of the country. not only Nagaland but the whole northeastern region. And as far as cricket is concerned in the country, BCCI, which is the governing body, is one of the richest, and is the richest, I should say, is the richest cricketing body in the world. And on top of that, it's an autonomous organization. So when we are to look at cricket in our place, in the state of Nagaland, the game itself is not new, but professional cricket, it's new to us. Because right now we are competing with the mainland Indian states. After we took over the office, we said we'll take the game to the people so that at the grassroots level, the game is being introduced. So slowly, that is one aspect that we are trying to develop. One more cricket practice pitch here in Jakhama local ground. So I think it can serve to a lot of cricket lovers, especially in the southern part of the district. And also, like I said, we have constructed these practice pitches in all the district headquarters, which were allowed by the district administration. So it's the property of the district citizens and the lovers of the game. The creation of new five more districts, otherwise only 11 districts are affiliated with NCA. And then we have created and we have constructed such facilities in all the district headquarters and also subdivisions. Ekta unfortunate tragedy de 15 August te 8-year-old aru 11-year-old bacha tu North East Frontier Railway para RCC bridge banabole nimite mati kundi kena rakhi dia de bacha duita tu drown hoise. Etu opor te aji Hornbill TV para spot te jai kena ground report loise. Abi details sabo reporter Adona logote. 15 August din te unfortunate tragedy hoi kena duita bacha laga jan bi jai ase. Itu opor te aji Hornbill TV khan bi yate bacha laga baba amo aro ama logote ahi kena bacha laga opor te bi kotha kuribole mon ase. To first of all, aji apni jun ke ahi kena kotha kuribole laga din bi nohoi. Hoile bi first of all moi laga mon dukh aro condolences di ase. Unfortunately, eneka incident hoi kena apni laga bacha bi eneka jai ja to. To bacha tu apni duijon logote thaka time te bacha tu kinika thakise aro tai bi sathi khan logote, family khan logote mili kena kinika thakise, olop koi dibi. First of all, aji Hornbill TV khan pra moikhan la family la 15 August din te moi la chokra enia incident thaki kena jan jai ja la upor te moikhan ke visit kuri kena moikhan la grievances share kura tu Hornbill TV la upor te moi la khushi janai di ase. Aro moi la chokra tu hoile 9 sal olop na pungchi na 1 mohina nishina baki hoina ase. Aro tai tu ghor te bi choto time ra ama baba, dangor ghor manu dangor khan lot bi ekdom kotha mani kena ghor te bhal ra thaka, pura likha te bi tai ekdom mon di kena pura chokra ase. Aro tai la school te bi, class te bi tai excel hoi thake. Enia aro ghor pra bi eman bahar najai. Utu din te, 15 August din te, enia incident hua tu moikhan bi bishi asurit, achanak pra enia hua tu bishi asurit lagi kena thakise. Aro moi la chokra tu hoile tai khali studies khan, study la nohoi na, Isor la kotha khan te bi tai la, moikhan family tu bishi kopal bhal thaka manu ase. Etia tak bi ama baba tu sal dangor hoi jaile bi etia tak duijon bi moikhan lote thaka karne ama baba pra bi, moi la ama baba pra, chokra la grandfather, grandmother hote bi Isor kotha hiki kena enia Isor la side te bi, church side te bi active part loi na thaka chokra ase. Enia achanak enia moikhan nabhabana jaga te enia hua tu moikhan ghor manu khan bi bishi mon dukh hoi na ase. Hoile bi moikhan ke social media khan hobi, personally hobi, family, friends, family manu khan, bosti manu khan, neighboring village khan, kun hoile bi moikhan ke sympathize kura karne moikhan la pain bi bear kuribo pari kena thaki ase. Etu karne sob moikhan la sympathizer khan la upor te, enia moikhan la grievances time te, enia sympathy dia tu sob manu ke moikhan la family behalf te moi la khushi janai di ase. Acha, moikhan huna hisab te, koa hisab te, bosti manu khan pra bi sob manu koi ase, etu North East Frontiers Railway takhan etia railway track banai kena, kam kuri kena jai kena, takhan kam khotom hua piche te bi etu mati khan bi aro fill up na kuri kena, takhan la negligence opor te bi koi ase. To apni la bacha hoile bi unfortunately tate etu jaga te kiba hoi jaise. To apni laga family, apni family side phale pra bi North East Frontiers Railway khan ke bi takhan laga kam kura opor te ahibole din te hoile bi eku apni bi apni la side phale pra bi kobole ase na nai? Moi etu kobo mon hua tu, etu tu choto small rivulet, choto nodi stream, choto ekta he ase. Etu moikhan hodai kheti khan, bar khan enia ja time te, aha ja kura time te hat theng dhulai na enia ja la rasta ase. Hoile bi etu North East Frontier Railways khan pra enia construction kura piche te enia culvert khan banai na ditch khan eman deep khunda tu bacha khan hobi, bosti manu khan hobi, moikhan la knowledge te tu eman nai. Aro bacha duijon tu utu din tu takhan Independence Day karne chuti hoina thakise. Moi la bacha aro tai la sathi moikhan la nephew tu, tai jon tu chuti hoa karne cycling jai na gorom laga karne tai jon theng hat khan olop thanda kuribo, sapha kuribo koina ja time te enia deep thakibo koina tai jon la bas, moi bhabana hisab te tu biswas bi na thakibo. Enia ja time te tate tai jon giri jai na enia eman deep ditch pani borta thaka jaga te giri na tate tai jon la jaan jaise. Etu bi Isor morom pra moikhan same din te tai jon la dead body bi tate pra pai na ulabo para thaka tu Isor ke bi dhanyabad di ase. Aro moi those whoever the in charge of this North East Frontier Railways, moi takhan ke kobo mon thaka, request kuribo mon thaka tu, not only in our village jurisdiction, etu rail track bana tu jaga jaga te enia stream choto choto khan jaga te culvert khan enia banai na foundation karne enia deep ditch khundia khan tu tahan kam khotom hoa piche te fill up wapas kurile tu moi la chokra aro tai la sathi bi jaan bi najabo bi pare. Hoile bi enia incident moi la bacha aro tai la sathi enia hua tu moi aro moi la family members khan moikhan tai jon la Isor pra tai jon la din count kura tu utu din tu tai jon karne heavenly abode te jabole la din ase koina moikhan bi itu te he moikhan mon shanti kuri na itu jaga tu tai jon la heavenly gate he hoi jaise koina bhabana kuri na itu pra he shanti kuri na ase. Hoile bi etia enia moikhan la family incident, moi la bacha tate giri na murai ja piche te moi la bhabana te aha tu moikhan tu bosti te thaka manu ase, gaonbura ase, village authority ase, etu khan ke bi kotha kuri na moi la bhabana bi koise. Timely bosti manu hobi, dusra manu hobi, khali manu nohoi na janwar khan la jindagi tok bi, jaan tok bi precious ase. Etu karne janwar khan hobi, manu hobi, unknowingly tate giri na jaan ja aru najabo dibo karne safety measures khan para tok jaldi, khali itu jaga bi nahobo pare, kot kot te ase moikhan tu najane, hoile bi kam kura manu khan tu janibo. Not only in our village jurisdiction. Itu railway track tu kot pra loi na kot tok banai ase, itu jaga te sob enia thaka khan tu sabse jaldi itu khan fill up kuri diye na, nohoile aro bi kam khotom hua nai koile bi safety measures tu banai na dusra jan najaile itu moi la request ase. Manu khan moikhan ke bi koi, hoile moikhan family tu we don't have any bad feelings tate kam kura manu khan lote. Hoile bi moikhan la family la request tu hoile moikhan kinia hardship, tragedy moikhan la family te kinia ahise, itu nishina tu dusra family khan lote jabo dibo mon nai. Not only the life of human, but even the life of the animal is precious. Itu tu moi railway, North East Railway Frontiers khan karne ke koi dibo mon ja ase, moi la request ase. Thank you. Yate Molvom Busti te itu Dimapur to Zubza laga rail track bana laga ekta nodi stream ase, tate bacha duita 15 August 2 baji nisna te tai jun la life jai ja laga tragedy moikhan jani paise. To aji yate spot te ahi kena itu yate nodi te yate kundi kena itu bridge banabo nimite itu kundi kena mati aro mat nakura, mati aro nahala nimite bishi deep hoina thaka laga opor itu jankari kuribole, itu details janibole bi yate aina ase. Aro moi laga osor te bi Molvom Youth aro Students Union laga spokesperson bi ase. To itu laga details, itu din laga details kinika exactly ki hisab te nisna hoise, itu apni khan pra first ahina first information tu paise, itu laga information details tu kinika hoise olop koi dibi. Acha, 15 August 2022, etu din te ami khan laga bosti chokra student duita, tai duijon cycle loi kena berai thaki kena aha tu yate olop thanda kuribo koi kena aha tu tai duijon yate bi ami khan laga piche side te cycle tate rakhi kena aro tai duijon ahise yate. To poila tu itu nodi tu, nodi bi kobole tai tu itu tu bishi choto ase. To itu stream te poila pra ami khan bosti manu khan yate aha ja kura time te thanda theng khan hat khan dhulai kena aha ja kuri thaki ase. Hoile bi etia tu itu construction ja nimite mati khundi kena to etia tu mati tu takhan approximately 5-6 meters mati te khundi ase. Itu in terms of feet koise koile tu 15-16 feet ase. To bacha duita tu najani kena poila nisna bhabi kena tai duijon thanda kuribo koi kena theng khan dhulabo koi kena aha tu yate tu tai duijon tu yate ahise. To itu tu poila nisna nathaka hoi jaise. To yate drown hoi kena tai duijon tu jan jai jaise. To ami khan yate khobor huna piche te bacha duijon tu din bhar bisari kena last te 4:30 enika time te he tai duijon laga dead body tu paise ami khan yate itu bitor te. To ami khan youth khan aro helpers rescue manu mati kena yate bitor te itu nadi bitor te yate thaki kena mat itu bi dead body bi yate upor te na ulai kena niche te 15-16 niche te 15-16 feet niche te mati pra tani kena thakise. Aro ekta tu olop piche side te paise, aro ekta tu last te mati pra tani kena thaka tu dikhise. Aro ekta add kuribo mon ja tu yate kam kura railway hobi, dusra contractors khan hobi, bosti par kuri kena aha ja kuri kena dumpers, etu dump trucks khan hobi, nohole dusra gari khan hobi, Tata khan, heavy vehicles khan. To tahan dumper khan bi overload kuri kena ahe. Ketiaba tahan la load level limit par kuri kena pathor, dangor dangor pathor khan bi load kuri kena ahe tahan. To itu khan bi bosti te bishi dikhi ase. To itu khan bi bacha hobi, maiki hobi, etu pedestrians khan nimite etu bi bishi danger ase. Aro khali etu nohoi kena bi etu dumper drivers khan, takhan kheti hobi kun hobi, takhan laga ghor manu khan bacha hobi, nohoile kheti te thaka bacha khan hobi, takhan ke gari khan cholabole dia, minor khan ke gari truck khan cholabole dia, etu khan bi bishi dikhi ase. To ami khan bi etia faisla loise, ami khan aji para loi kena etu aro dikhise koile tu MYSU, Molvom Youth and Student Union para etu gari khan tu without information ami khan gari tu seize kuribo aro gari tu wapas napabo, enika faisla bi kuri ase. Acha, to etia moikhan laga yate Molvom Youth aro Students Union la spokesperson para apni khan ke details koi dise. Etu opor te moi visuals olop dikhai dibole koi dibo. Etu moi la piche te ekta stream choto ase. Etu poila tu etu choto stream tu yate ahi kena bacha khan hoile bi kun kun hoile bi birai kena yate thanda kuribole hat teng bi etu takhan dhulai thake. Kintu etia railway track banai kena etu bridge bana piche te etu North East Railway Frontiers khan para etu bridge banabo nimite etia yate eneka side te etu wall banabo nimite 20 feet nisna tu khundi na ase koise. To apni olop camera para ke zoom kuri dibo. Age te etu bridge la niche te tu iman deep nohoi, etia pani pula ase aram se. Hoile bi etu side, yate side, etu corner te, etu tu hoile 15 to 20 feet nisna ase koise. Etia dikha hisab te tu iman deep nohoi, hoile bi tai khan koi ase ki etu fill up na kuri kena poila nisna enika deep nohoa nisna rakhi dia tu bacha khan hoile bi najani kena ekbar gusa tu tani loise koa ase. To moi laga camera ke olop zoom kuri dibo, tate ekta youth manu bi ase. Kiman deep ase apni khan ke etu dikhai dibo. Etu iron rod tu 20 feet ase. To etu kiman deep ase apni khan ke, viewers khan ke etu dikhai dibole koi dibo. Ekbar apni kiman deep ase etu dikhai dibi. To apni khan dikha nisna etu rod tu 20 feet ase. To adha tu jai ase, mostly etu tu 10 feet nisna hoi jabo. To enika bridge bana piche te North East Frontier Railway khan authorities khan etu fill up na kuri dia nimite ekta death trap nisna banai dise. To ekta well nisna banai dia tu bacha duita tu unfortunately ekta 15 August te tai jun bi cycle loina ahi kena yate hat teng dhulabo koi kena aha tu tai jun yate koa hisab te tu etu nodi tu, etu stream tu choto ase, hoile bi tai jun teng hat dhulabo koi kena yate sida gusa tu yate trap hoina tai jun la jan jai ja laga hisab te ase. North East Frontier Railway authorities bi etu mati khan bi aro refill na kurina enika chari dia nimite 15 August te duita bacha laga jan tu jai jaise. Kintu ahibole din te enika same incidents aro na hobo nimite yate Molvom yate village council khan hoile bi etu North East Frontier Railway khan ke kiman kam kut kut te kurile bi enika kundi kena ine khotom hoa piche te nachari kena jaldi etu enika khali nachari kena etu fill up kuri di kena safety measures nimite bi warning sign hoile bi ki ki hoile bi etu dibole takhan demand kuri ase aro etu tu kurile bhal hobo. Moi Adonai Hare with camera person Joy Watch for Hornbill TV, Molvom. Ajila news roundup karne imane hobo, alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.